Yebo. Osibhekayo nomoya uxokozekileyo. Yebo. Usimela ngezwi lami. Indlu le ikakhulu abantu abafuza ukuthi ingene lapha ngabantu abashweleyo. Angifuni kakhulu lokuhlupheka. Angifuni kakhulu lokuhlupheka. Lindlu ifanele abakholwayo. Le amethu say ifanele abashwelayo abakholwa bebasondeze eduze abangadlanga estradeni bebalethe lapha libe likwazi ukuthi uma unikele isonto unikele umphakathi libe likwazi lokho uma unikela esontweni unikele umphakathi isonto is like Gigi gift of the givers isonto is like RC Red Cross isonto yehlanganisa lezana izinto phambana esibomvu sisonto gift of the givers abaphayo abantu belambile kulenhlekelele isonto enganikelela umphakathi ifile kuqale bani umkholo umkholo abantwana besonto bakopa bayithela imali esontweni ingangena emaphoketini ingangeni ibe siyehla ngesayidi kodwa kayisebenze esontweni kuthi abasweleyo behluke yakushela baba ngicela ivesi unikeza abantu abakho mayelana nendlu wabuwa I do speak or you Angiyakhuluma baba unika ivesi abantu abakho bese kahle kungabe into yami amen yes haleluya haleluya Thethelele. Thule bandleni Jesu baba ngiyabonga sihlobo zami angikaze ngivule inkonzo Amen. eqinisweni engilitsho kasimlokuphi angikaze ngivule